autoridade munisípiu bele habelar tutan ba família sira-nia postu, postu ba iha suku, suku ba to'o iha aldeia. Ne'e presiza tebes ema hotu atu hatene kona-ba polítika governu nian, no sá programa ne'ebé mak governu halo, atu nune'e ema hotu bele akompaña governu ninia programa sira iha nasaun ida-ne'e. Tan ne'e, governu ida-ne'e, liuhusi Sua Exelénsia Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, halo tebes atensaun ba iha programa fortalesimentu ba meiu komunikasaun sira ne'ebé mak ohin ita hahú ho kompañia imprime liman, ne'ebé mak ami konvida ita-boot sira mai ona ne'e. Aleinde ne'e, iha ba kotuk ona kona-ba iha esforsu ruma ba ita-boot sira atu akompaña, atu lee, atu fó hanoin, fó paresér antes ita atu realiza akordu ne'ebé mak ohin ita atu akontese iha loron malu ida-ne'e. Tan ne'e, iha ona ita-nia lei, ita hotu-hotu kompletu hotu ona, ita bele ona realiza ida-ne'e, distribuisaun jornál ne'e ba iha munisípiu 12 no RAEOA, no ita iha orientasaun ne'ebé iha, ita labele ba to'o munisípiu sira. Iha orientasaun ne'ebé iha, ita labele ba to'o suku sira, tanba mós iha mós nesesidade balu ne'ebé iha, entaun ita fokus de'it ba iha munisípiu ne'ebé mak ami identifika ona diresaun hira mak eziste iha munisípiu sira, no mós delegasaun kompeténsia, artinya interministeriál iha nasionál ba iha munisípiu, ne'ebé mak ami identifika hotu ona, no ami servisu hamutuk ho sira hodi fasilita informasaun ne'ebé maka kompañia lima atu halo tuir, ne'ebé maka to'o iha munisípiu. Depois mak sira mak fasilita tutan bainhira iha vizita ruma husi prezidente autoridade munisípiu ou administradór munisípiu ba iha postu sira, no ba iha suku, depois ba sira mak disemina tutan fali informasaun ne'e ba iha área sira ne'ebá. Tan ne'e, lokraik ida-ne'e, ita mai hotu iha ne'e, maibé antes atu tama ba iha asina kontratu, ha'u fó-tempu uluk ba iha nu'udar ema Katólika, ha'u konvida ita hotu hamriik, ha'u fó-tempu ba iha asesór Noemi, ba mana Domingas, atu dirije orasaun, hafoin ita bele realiza ita-nia programa, keta haluha Maromak, mana. Ita mesak be, média de'it, hanesan ita-nia programa ne'e halo simples de'it. Ne'ebé, yang penting ida-ne'e, la'ós ita be serimoniál boot. Ne'ebé, reza lá, ita-nia simples de'it. Ya, ha'u husu ba ita-boot sira, ba sira-ne'ebé mak relijiaun Katólika, mai hamutuk ho ha'u, i mak sira, mai ita tama ita-nia programa. Padre. Na'i, ami agradese ba Ita, ba lokraik malu ne'e, Ita haraik mai ami, ami hakerek fatin ida-ne'e, hodi realiza ami programa, asina kontratu ida-ne'e, ami hein katak programa ida-ne'e bele fó benefísiu ba ami, atu nune'e ami média sira hotu-hotu bele hala'o sira-nia misaun, bele bá to'o iha komunidade ne'ebé presiza informasaun. Ami harohan ne'e, iha Jesus Kristu nia naran, hamutuk ho Espíritu Santu. Amen. Padre. Obrigada, mana. Firma, ha'u fó tempu ba Sua Exelénsia karik iha lia-menon ruma atu hato'o hela ba be Na'i be kompañia lima ne'ebé mak iha ne'e atu bele hala'o servisu responsabilidade governu sira devér. Obrigadu ba MC Darura. MC Darura, ita halo Darura. Oke, ha'u-nia respeitu ba Diretór DNDi, Diretór Jerál GMN, Diretór DigiPos, Diretór Independente, CEO STL nian, Maun Salvador, Diretór Timor Post, ka kolega sira ne'ebé akompaña. Ita-nia serimónia ohin halo simples hanesan ne'e, maibé nia konteúdu ne'e mak importante. Tanba sá mak importante, tanba média ita bele hatete katak pilár importante ba demokrasia. Média pilár importante ba demokrasia. Hanesan mós partidu polítiku sira mós pilár importante ba demokrasia. Tanba ne'e, média, ita tenke sai média ne'ebé nia iha kualidade, atu nune'e demokrasia mós iha kualidade. Ne'ebé ohin ita-nia programa ohin loraik ne'e, atu bele hanesan simboliza katak ohin kolega sira husi média konvensionál, privadu mai hamutuk ho governu, atu ita hamutuk bele lori informasaun ba iha públiku. Liuliu ba públiku sira ne'ebé hela iha área remotas, área rurál, no mós iha sidade, iha kapitál, iha distritu sira ne'ebé, munisípiu sira ne'ebé iha. Tantu programa governu nian, iha nonu governu, iha programa área komunikasaun sosiál ne'e, ita mak oinsá fortalesimentu ba média sira atu bele dezenvolve, hodi nune'e média sira mós sai forte. Maibé ha'u-nia apelu ba kolega sira, média na'in sira, jornalista senior sira ne'e, editór sira ne'e, katak mezmu ke governu, nonu governu ne'e, fó apoiu, ho kondisoens oioin ne'ebé fó. Ne'e la signifika katak governu atu intervein ita-boot sira-nia produtu jornalístiku. Produtu jornalístiku nafatin la'o tuir étika jornalizmu ne'ebé iha. Governu fó apoiu atu reforsa, atu fortifika média iha Timor-Leste, hodi nune'e sira bele sai forte liután, sira bele sai imparsiál liután, sira bele sai edukadór, informadór ne'ebé di'ak. No mós keta rua, prinsipál mós maka misaun importante ida média nian iha Timor-Leste maka halo kontrolu sosiál. Kontrolu sosiál saida mak tenke halo? Kontrolu sosiál katak ita sai matan ho tilun ba ema sira ne'ebé lian-laek, labele halo saida mak sira bele halo. Entaun média sai ponte, sai matan ho tilun ba iha maluk sira ne'ebé lian-laek. Tanba ne'e maka governu, nonu governu, iha nia faze primeiru, hanesan ha'u hatete katak, ba iha média konvensionál privadu sira, liuliu ba jornál, imprensa, ita ohin asina servisu hamutuk. Atu nune'e informasaun jornál bele to'o iha públiku, liuliu ba iha munisípiu sira, postu administrativu, atu nune'e sira mós bele akompaña informasaun iha nasionál, no mós bele akompaña informasaun mundu nian. Tanba iha era dijitál, iha prosesu dijitalizasaun ne'ebé la'o maka'as, hanesan roket ne'ebé semo, maibé jornál, imprensa ne'e sei nafatin importante. Tanba sá mak importante? Se live streaming ida ohin halo aban hotu ona, às vezes ita bele haluha tiha, maibé jornál ohin ita-nia komunidade lee, nia bele rai hela, semana oin sei hanoin fali, nia tara fali mai nia lee fali. Tanba ida-ne'e, nia bolu nia pontu forte husi imprensa mak ne'e. Tanba dala barak ema dehan katak ho avansu teknolojia, era dijitál agora ne'e, jornál sira-ne'e, rádiu sira-ne'e kuaze hanesan la iha valór ona. Maibé ema média ne'ebé haree situasaun oras ne'e daudaun, mezmu ke nia ema barak ladún lee ona, maibé nia sei nafatin importante. Mas ita hein katak ita-nia populasaun sei área rurál, sei nafatin presiza jornál, sei nafatin rona rádiu, sei nafatin haree jornál, maske sira liuhusi telefone Android ida, sira bele mós haree informasaun, lee informasaun husi Android, telefone Android ne'e, sira bele mós bele akompaña mundu liuhusi telefone ne'e. Maibé, jornál sei nafatin importante ba iha ita-nia maluk sira iha áreas rurais. Tanba ne'e ha'u husu ba kolega sira, liuliu ba média na'in, editór jerál sira, diretór, xefe redasaun sira ne'ebé iha ne'e. Governu fó apoiu i keta haluha fó mós atensaun ba kolega jornalista sira. Atensaun saida? Atensaun sira-nia bem-estar. Katak se tinan uluk ba sira-nia saláriu karik hanesan ne'e, se bele ho atensaun governu nian fó apoiu ne'e, hasa'e uitoan sira-nia saláriu, iha sira-nia servisu loroloron nian. Ami ida-ne'e, maibé polítika ne'e, polítika ita-boot sira-nian, ita-boot sira mak deside ne'e hanesan hanoin ida ne'ebé governu bele hato'o. I ita hotu hatene, ohin daudaun, públiku kestiona bem kona-ba kualidade informasaun. Públiku agora nafatin kestiona kualidade informasaun iha oin rua. Ida, tanba ita-nia linguajen, liafuan ne'ebé ita uza dala barak, liafuan ne'ebé la kondiz ho situasaun ne'ebé iha. Ida fali, ita-nia falta de hala'o tuir kódigu étiku jornalizmu nian, iha prinsípiu prinsipál, ou valór prinsipál iha mundu jornalizmu nian maka tenke halo check, recheck, cross check, molok notísia ne'e, informasaun ne'e sai. Porque se lae, ita hanesan, em vez de ita kombate hoax, ita rasik mak halo fali hoax. Tanba ne'e mak iha kódigu étiku jornalizmu ne'e hatete katak presiza halo check, recheck, and cross check. Atu nune'e notísia ne'ebé sai ne'e faktus duni, reál duni, tuir duni realidade ne'ebé ita hetan. Labele ita inventa tanba ema konta ita. Ha'u hanoin mak ne'e de'it, i ha'u husu de'it liután ba diretór husi média konvensionál privadu, imprensa na'in-lima, atu bele halo tuir saida mak ita konkorda tiha ona, husi reuniaun barak, tékniku barak ne'ebé ita halo tiha ona, ida-ne'e, ohin ita asina konkordánsia entre governu ho média imprensa na'in-lima, para nune'e bele hala'o hahú aban, 1 de setembro, to'o iha 31 de dezembro. Depois tinan 2024, ami sei tau fali nafatin, atu kontinua nafatin, to'o bainhira ita-boot na'in-lima dehan ami lakohi ona, entaun ita para. Se ita-boot sira nafatin, tinan lima, governu ne'e tinan lima, tinan lima ita-nia la'o nafatin to'o tinan lima. Ami ida-ne'e de'it, mós iha mós programa seluk, hanesan nafatin ita streaming, plataforma sira seluk mós sei hetan apoiu, publisidade, i mós dokumentáriu, depois televizaun konvensionál sira mós sei hetan, talk show, ne'ebé sei hetan apoiu husi governu. I sira-ne'e hotu, ita sei halo tuir kapasidade finansiamentu, orsamentu Estadu nian, ne'ebé nonu governu kaer. Ida fali, ida-ne'e apoiu indiretu. Ita sei iha, governu sei iha mós apoiu diretu. Apoiu diretu ne'e, hanesan ha'u esplika tiha ona, ha'u repete tan. Apoiu diretu ne'e sei liuhusi rejime konsesaun. Katak, ne'e sei sai husi dekretu-lei governu nian, Konsellu Ministru mak sei deside, depois Prezidente da Repúblika sei promulga, i depois maka sei fó-hatene ba média sira ne'ebé iha servisu tinan hira nia laran, ne'ebé sei iha kritériu, i depois sei iha ekipa de avaliasaun ida, atu bele simu ita-boot sira-nia business plan. Husi business plan ne'e maka ekipa ne'e halo avaliasaun, sé mak merese atu hetan direitu ba rejime konsesaun, apoiu governu nian diretu ne'e, i sira maka labele. Ita hein katak, ho ita-nia apoiu indiretu ne'ebé ita hahú ohin ne'e, ita sei bele hatudu daudaun ba públiku katak nonu governu iha atensaun atu bele dezenvolve média iha Timor-Leste. I ita tau repete, apoiu governu la signifika katak governu atu intervein ita-boot sira-nia servisu editoriál. Editoriál, ita-boot sira iha konsellu redasaun, ita-boot sira iha, bolu dehan, xefe redasaun, iha konsellu redasaun, iha ne'ebá mak deside ida ne'ebé bele sai ou labele sai ba públiku. Portantu, governu fó de'it apelu katak média papél importante, maka média nia papél ida maka informa, eduka, ho fó divertimentu. I jangan sampai ita-nia informasaun, ita-nia edukasaun ne'ebé ita fó ne'e, depois halo situasaun ne'ebé la estavel. Tantu ita hein katak média apoiu governu atu kria situasaun ne'ebé estavel para nune'e, ho estabilidade, bele nafatin fó forsa ba ita-nia dezenvolvimentu nasionál, bele la'o nafatin ba oin. Ami ida-ne'e mak bele hato'o, obrigadu barak ba prezensa, i servisu hamutuk ida-ne'e, ita sei kontinua, i karik iha buat ruma ke karik ladún, monu karik iha laran, favór, kontaktu nafatin mai SECOMS, i ami bele, oinsá ita bele hadi'a iha loron seluk mai. Obrigadu barak, i loron di'ak. Obrigadu, Vossa Exelénsia. Tuirmai ita hakat ba iha asina kontratu. Ha'u sei bolu kompañia ida-ida hotu. Tuirmai ha'u bolu konvida CEO husi kompañia STL atu hakat mai. Nina, Sin, ami konvida diretór Timor Post bele prepara. Sin, tuirmai diretór Timor Post. Sin, obrigada. Tuirmai Diretór Jerál Jornál Nasionál Diáriu. Obrigada. Tuirmai konvida Diretór Jornál Independente. Obrigada. Tuirmai konvida Diretór Nasionál Dili Post. Obrigada, Vossa Exelénsia. Obrigada ba diretór na'in-lima. Tuirmai karik iha diretór kompañia lima ne'e ba ida reprezenta atu ko'alia buat ruma karik, tempu ha'u fó. Ha'u fó tempu ba diretór na'in-lima, keta ida reprezenta atu. Entrega tempu ba diretór na'in-lima, primeiru ita avansa ho CEO STL, iha liafuan ruma ke agora ba governu. Sua Exelénsia Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál do Governu Konstitusionál, Señór Diretór, Xefe Gabinete, kolega diretór jornál nasionál, jornál Sun Media, kolega, kolega sira, agradese ba programa ne'ebé foin ita asina ba prátika. Ida-ne'e hanesan Sua Exelénsia, pasu ida foin atu hametin, fó espasu ne'ebé ba média bele book an, tanba ita hatene katak ita faze ida book ida-ne'e, depois ho tranzisaun governu ne'e, hanesan ami iha média ne'e sei dada iis, dada iis ida be. Ne'e mak dehan ami-nian ne'e, ne'e la'ós dada iis baibain, ne'e dada iis ida ami-nian ne'e. Ne'e diretór sira to'o ami ko'alia ne'e, sira ne'e ita tola hotu be. Hanesan buat ida karik, lokraik ne'e asina ne'e, hanesan buat ida karik atu dada sai. Tau suru karik, suru ne'e, tau maka'as tanba bele dada iis di'ak fali bele maka'as. Ne'e ba média katak ne'e faze ida ke ita tama iha fulan haat nia laran ne'e. Ami mós hatene katak iha konsiénsia tomak katak ne'e programa ida la'ós fasil, tanba esperiénsia sira uluk ne'e la'o maibé sente ne'e katak la to'o, i la konsege hetan objetivu ne'ebé di'ak direitu nia hakarak, maibé iha agora ne'e tanba ita preparasaun ne'e di'ak uitoan, i diskusaun mós dala barak entre média na'in sira, ho diretór sira, ho gabinete de sekretáriu komunikasaun sosiál nian. No mós ho sekretáriu komunikasaun sosiál mós envolve diretamente iha diskusaun sira-ne'e, ita hein katak programa ne'e bele hala'o di'ak. Embora ami bele sente dehan katak aban balu, por ezemplu, ami alin Jacob husu, aban ona, mas ne'e dehan komesa de'it, funsaun ba ka sira de'it, ita la'o ba iha funsaun. Ne'ebé, ita dala ruma kan sente dehan katak realidade ka, ne'e sei iha mehi uitoan la, ne'e kan sei buat ne'e kahur malu hela. Maibé ita sente katak ne'e realidade ona. Ne'ebé ita book an ba, i ami agradese dehan katak ho mensajen ne'ebé sekretáriu komunikasaun sosiál hatete dehan katak apoiu ne'e governu la iha intensaun atu hanesan interfere iha polisi editoriál, polítika editoriál be média nian, ne'e ha'u-nia buat ida ke statement di'ak ida ne'e para hanesan ami média sira mós bele hakmatek uitoan. Se lae, orsida ami dehan katak, oh, governu sosa kotu uitoan ami média sira, orsida lian la iha. Maibé ita, mungkin dala barak ami dehan katak ita tenke ko'alia maka'as hanesan governu, maibé ita mós dala ruma ita haluha tiha katak ita ne'e foin iha faze ida be tranzisaun ne'e husi konflitu, ita tama iha konsolidasaun demokrasia, maibé dala barak ne'e, ema barak la komprende buat ne'e. Ne'e mak ita tenke komprende buat ne'e, hodi ita hala'o ita-nia knaar ida-ne'e ho di'ak. Ne'ebé ha'u-nia ida dehan, Sua Exelénsia, ho diretór DRI, ho xefe gabinete, ho kolega sira, ho diretór, ko'alia barak de'it ba ida-ne'e, ne'e foin komesa i ita hein katak ida be mai indiretu ne'e mak ami hein. Ida be ida diretu ne'e mak ami hein. Ida indiretu ne'e hanesan ami mós servisu maka'as uitoan be. Ora indiretu ne'e kan ita halo proposta ba, haree ba di'ak. Ne'e ita implementa. Ne'ebé ami hein ida-ne'e maka ita hein katak ne'e sei implementa tanba ami iha esperiénsia uitoan. Reuniaun lubuk ida tiha, depois to'o ikus mai proposta tun sa'e, tun sa'e, la jalan. To'o ikus mai hetan Covid mós sei sai tan vítima tan uitoan tanba la hetan subsídiu ida be Covid nian ne'e ba jornalista sira, ba média sira, ami tutu. Ami ida-ne'e mak hakarak hato'o i obrigadu ba ita, ita husi agradese tebes ba programa governu nian. Obrigadu. Doutór Roma, silakan. I depois, ko'alia, doutór Roma. Minutu ida, rua sá. Minutu ida, minutu rua. Pelumenus, Obrigadu, boa tarde ba. Pelumenus agradese netik, pelumenus. Obrigadu ba ita hotu, ami, em nome de Timor Post, uluk nanain ami agradesimentu no obrigadu barak ba nonu governu, i husi SECOMS, bele estabelese, selebra kontratu ida-ne'e. I inísiu ami la ko'alia komentáriu barak, saida maka CEO STL ko'alia tiha ona, ha'u hanoin reprezenta ami-nia hanoin hotu, no ami-nia hakarak hotu mak ne'e ona. I maibé asuntu ida ke importante maka ami hato'o hela ba Sua Exelénsia SECOMS, katak hanesan mak CEO STL dehan katak ami la'o dada iis hela, tanba ami-nia dívida seidauk. Liu ba ne'e seidauk, seidauk hanesan book an. Ne'ebé hato'o hela SECOMS, hato'o ne'e, ne'e ba ministériu sira-ne'e, hanoin ba aselera ida-ne'e para ami mós dada iis be, hodi aguenta, hodi hala'o be, saida, hala'o fali kontratu ida-ne'e ho di'ak. Hanoin liafuan mak ne'e i ikus liu hato'o obrigadu barak no agradese ba SECOMS. Mak ne'e. Boa tarde ba ita hotu. I ha'u-nia respeitu ba Exelénsia Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, i ba Diretór de ANDAE, i ba Xefe Gabinete, no mós ha'u-nia hakuak boot ba kolega diretór média na'in-lima ne'ebé ohin selebra akordu kooperasaun entre média lima ho SECOM. I uluk nanain, ha'u nome Jornál Independente, hato'o ha'u-nia agradese ba Exelénsia, i ba nonu governu konstitusionál, ne'ebé maka iha inisiativa di'ak, i apoiu média konvensionál sira. Tanba hanesan ohin maun sala katak sein apoiu husi governu dala ruma média konvensionál sira atu dada iis, dada iis, atu la'o, la la'o, tanba ida-ne'e maka ita la'ós atu depende de'it ba iha apoiu governu, maibé pelumenus sosa netik ami-nia jornál, para atu nune'e ami bele dada iis uitoan, i ami-nia jornalista sira mós bele hanesan ohin Exelénsia rekomenda balu, ka fó hanoin balu, katak oinsá atu bele hasa'e netik koñesimentu jornalista sira-nian. Ne'e ita hotu nia. Ha'u-nia rekomendasaun ba SECOM ne'e rasik katak ha'u sempre hatete fila-fila katak ita hein, ami espera katak apoiu ne'e konsisten ba média sira, tinan ida, tinan lima, atu nune'e ohin, atu nune'e ami labele ohin la'o di'ak i aban mate fila fali tanba la hetan apoiu husi Exelénsia. I ha'u afirma fila fali katak apoiu governu ne'e sosa jornál husi média lima ne'e ba iha munisípiu 12. La inklui Oekusi, tanba iha lista ne'e la inklui Oekusi. Tanba ohin MC dehan katak inklui Oekusi, maibé ha'u afirma katak la inklui Oekusi. Ataúro ho munisípiu sira seluk. Ida-ne'e, i ba média lima ne'e ita hahú fulan haat, hahú fulan Setembru to'o Dezembru. Ita hein katak ba tinan oin bele kontinua. Maibé ha'u fiar katak husi Exelénsia nia apoiu, bele sei kontinua. Obrigadu barak, i ha'u agradese ba SECOM nia apoiu. Obrigadu. Primeiru, ha'u nu'udar diretór Dili Post, ha'u fó obrigadu ba nonu governu, ne'ebé maka mosu programa hodi apoiu jornál nasionál. Segundu, fó obrigadu mós ba señór Sekretáriu Estadu, Diretór Gabinete Oan-Estadu tomak, ne'ebé mak fó inisiativa di'ak i planu ba fulan tolu de'it, ami bele asina kontratu. Terseiru, Dala ida tan katak ami média na'in-lima fó obrigadu mós tanba ohin señór Sekretáriu Estadu ko'alia katak kontratu ida-ne'e la'ós signifika atu taka ami-nia ibun. Kuandu governu sala, ami ta'uk. Kuandu loos, tau loos. Nune'e demokrasia, kontrola sosiál ne'e bele la'o, la'ós signifika asina kontratu depois ami sai maman. Kuatru, ha'u hanoin, hanesan ohin kolega na'in-tolu ko'alia, Timor Post, STL ho Independent, katak ami obrigadu barak ba inisiativa ida-ne'e, ba kontratu ida-ne'e, espera katak la'ós hotu de'it iha fulan Dezembru, mas hanoin katak tinan oin sei tau tan orsamentu ba ida-ne'e. Hanoin ida-ne'e, obrigadu barak. Importante, Sua Exelénsia Sekretáriu Estadu, Diretór, Xefe Gabinete, kolega diretór, sira. Prinsipál, ami husu obrigadu, agradese ba governu ida-ne'e, husi SECOMS, ba programa ida-ne'e. Assim, ita hatene informasaun, husi ita direitu ba ita povu Timor laran ne'e, direitu ba informasaun ne'e, hotu-hotu tenke hetan. Ida-ne'e, ho programa ida-ne'e, ita espera katak ami média sira-ne'e bele ezekuta ho di'ak ba programa governu fó fiar mai ami média sira-ne'e, bele to'o iha munisípiu sira ho di'ak para programa ida husi SECOMS ne'e bele la'o ho di'ak. I ha'u sente husi parte ida-ne'e, hotu mós atu servisu hamutuk ho governu para ajuda ba dezenvolve ita-nia rai. Obrigadu. Ok, hanoin, diretór jerál, diretór sira ko'alia hotu ona. Hanoin, ohin ha'u ko'alia hotu ona, mas atu mensajen inkluzive ba kolega sira hotu. Kontrolu sosiál tenke halo. Só ke dala barak kontrolu sosiál ne'ebé halo ne'e labele bazeia de'it ba hanoin. Tanba la gosta A, la gosta B, entaun ita halo kontrolu ida ke dala barak la iha faktus. Ne'ebé ita halo kontrolu sosiál, ita kritika, halo krítika konstrutivu, maibé tenke ho faktus. Ha'u fó ezemplu ida. Iha programa governu nian, por ezemplu, atu halo uma 10 iha Lospalos, por ezemplu. Ne'e, orsamentu ne'ebé tau, 10 milhões, por ezemplu. Depois nia tenke halo iha fulan, tinan ida nia laran. Se tinan ida nia laran mak nia la halo, média halo kontrolu sosiál, cek tanba sá. Tanba sá mak la halo. Labele tanba la gosta ministru A, la gosta ministru B, depois tau de'it, depois la iha faktus. Ita halo krítika konstrutivu ne'e tanba tenke iha faktus. Ne'ebé, bele kritika, maibé tenke hatudu mós faktus. Labele kritika sein faktus. Kalau kritika sein faktus ne'e, ita halo fali hoax, halo fali rumores. Ne'ebé, média konvensionál, liuliu atu bele tau iha leten aas liu, kona-ba ida, oinsá mak bele halo notísia, halo fó informasaun ne'e tenke bazeia ba faktus. Labele bazeia ba rumores. Ne'ebé governu nakloke nafatin, governu sei kria relasaun di'ak nafatin ho média, tanba ne'e ohin ha'u hatete, média mak pilár importante ba demokrasia, ba dezenvolvimentu ita-nia rai. Ne'ebé dala ida tan ha'u lori SECOMS nia naran, diretór, xefe gabinete, ho staff hotu, agradese ba disponibilidade husi diretór sira na'in-lima. Ita hein katak iha tempu badak mós ami sei halo, asina nafatin akordu ho televizaun, audiovizuál sira, ho plataforma sira, ho konteúdu hanoin ne'ebé hanesan diseminasaun informasaun, atividade governu ba iha sosiedade, husi nasionál to'o iha área rurál. Obrigadu barak, i ha'u fó fila fali ba MC atu bele taka ita-nia serimónia. Obrigada, Exelénsia. Ne'e mak rohan no ninin ba iha selebrasaun asina kontratu entre Kompañia Lima ho Sua Exelénsia, husi governu, nonu governu nian, enkarga Kompañia Lima, keta haluha mensajen ne'ebé Sua Exelénsia hato'o, ita hahú servisu komesa aban, dia 1, fulan 4, ho nandu, la'ós fulan 3 de'it, fulan 4. Setembru, Outubru, Novembru, Dezembru. Depois tinan oin ita hahú fali Janeiru to'o fali Dezembru. Sin, remata ona no tuirmai ha'u sei konvida fali diretór na'in-lima, ho Sua Exelénsia, xefe gabinete, diretór DDA, atu hasai fotografia hamutuk, hanesan kenang-kenang, lembransa. Itu sudah tidak. Oke. Obrigadu, ya. Obrigadu. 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 Diretór, obrigadu. Diretór jerál, obrigadu. Diretór Telefone, obrigadu. Sei trabalha. Makmur. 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 Asina tane makmur.